Moderator-ni aganani gimin aro nitoa nitoa me·chikrangni rongani gimin. Really, I'm very much impressed by seeing the beautiful things. Da·alni ia Usen Wangalani ong·a Lukas Chisem, convener Nelson Ekrek, angni ada, abi, jong, no dakgiparang aro gipin jatrang jerang da·sal ichiba an·ching baksa pusin baksa an·ching da·sal dongnai ia salko manina nirimba gimikon anga salam janatenga. Ia Cox's Bazar jolode manderangni noksong dongja. Maiba kam ka·e cha·na re·bagiparangsa, service dakgiparangsa ichi re·bae dongenga. Ang kina gitade, re·anggipa salrango, bilsirango manderang jotton ka·achim, ia Wangalako ka·na ine Cox's Bazar jolo. Indiba daka ong·ja. A·paisako dingtangmancha nikna sika ia salo, maini gimin, da·sal an·chingna ia cholko Isol ka·saeba. Ini gimin Isolko dingtangmancha mitelenga aro ian da·asalan an·ching A·chik jatni Cox's Bazar jolo a·bachenggipa skanggipa Wangalako maniani ong·a, ini gimin an·ching apsan agangen Kasangma Kamara kai an·ching apsan agana. Please. Let's help. Together we say. Kasangma. Kasangma. Kamara. Please, gimikan. Kasangma. Kasangma. Kamara. Kamara. Yeah. Kintu·a aganachim angko, Wangala mairakiko an·ching manienga, mairaki dakenga, aro iani maniani mai ong·a, iako agana, mitela sika, kintu·ako, ga·sue, A·chik aganani gimin. Agana sika, lekin chengo A·chikrangde bebe ra·achim miterang. Mo. Maini gimin songsarek dongachim chengode. Ini gimin Kristian ong·jachim. Maiba dal·a dal·a pangrangko, dal·a dal·a bipangrangko, maiba salrangko ha, maiba bebe ra·achim nade. Aro jerangan bilakgipa, rakgipa, patigipa, ka·sagipa mite agana, igipako an·ching gimikan uia ma·sia, bikora agana aro misi salja. Ong·a ong·ja? Ong·aba, ong·aba. Misi saljong. An·chingni bebe ra·a gitade, biade bilakgipan aro, ka·sagipa aro patigipan aro, mo. De, an·chingni jerangko ge·gimin bite, misirang, iarang aro an·chingni a·arang a·sal ong·a, maini gimin bini patiani aro ka·saani gimin. Bian an·chingko patia, bian an·chingko ka·sa. Ini gimin, chengo A·chik jatrangde an·tang cha·na skang, an·tangtangni nokchi ra·dona skang, ua mi biterangko misi saljongni rasongna roe an·senge on·genchimna. Ian Wangala. Jeko English-chi aganenga harvest celebration or festival. Aro Bengali-chide aganenga Nobanno Utsob. Nide English aro an·chingni A·chik aro Bengali-ni mil dongamo? Mil dongade mo? Donga, donga. Namen mite aro an·chingni uina gitapan ia an·chingko atchakenga. Aro anga iko agana amenga da·o. Iko aroban Indiani Meghalaya, Assam, Nagaland, aro Bangladeshoni Greater Mymensingh, aro Dhaka City-rango Wangalako dakenga. Bilongen ga·sue, nitoe, gamchakpile ia Wangalako dakenga. Ha? Then nide, Igipako aro aganenga 100 drams ineba aganenga aro. 100 drams jeko A·chiksa aganenga ine 100 dama. Ia 100 damako doke manderang roe mesae an·senga ia wanggipa salo. Ia bilongeniko aro ga·sua, gapjatanikoba an·ching A·chiksa aganna. Aro anga da·o jeko agana, mai dake Wangalako manderang manienga, aro mai mai neng·takchakgipa dakbewalrang. Dakbewalrangkode da·al an·ching mesokjawa, there will be no performance of rituals here. But just we will discuss the importance of significance of Wangala rituals. Igiparang ong·jok maiba rugala. Intuda aganaro rugala. Rugalade maiba chu rugala. Pouring the rice beer, honoring the Besisahar. Number two, the sun god. Aro chaksak so·ani aganenga, igipade Bengali chate aganenga, dup so·ani aganenga, dupa ruti aganenga. Igipakode maiba angko da·al chaksak so·a, angko da·sal agana, ia maiba kamal ong·china, kamalde ia nokmani nokchi angni nok ning·o ia chuko rugalenga, aro chaksak so·enga, ini noko, nokgipani noko. Iko mesokna man·ja, maini gimin an·chingni ia bosturang dongjani gimin. Nokmani nokchi ang iko dakna man·ode aro nanggenchim. Aro anggipa bini noko. Indiba mikkangchi bang·a salrango an·ching iko dakna man·gen ine anga ka·dongenga. Angni name dongode mikkang bilsirango dakna man·gen ine an·ching dakna man·enga. Ar gnigipa ong·jok ino aganenga, dama go·gatako aganenga ne. Dama go·gata an·ching indake ua dal·a dongamo. Dama go·gatako aganenga. Ia dama go·gatao je dakenga, igipade bon·kamgipa salo, Wangalani bon·kamgipa salo, iako manienga manderang. Ian somoio, me·asa, me·chiksa, pante nomil gimikan, dingtang dingtang rongni ganding chindingko gane an·senga, roa, aro maina an·senga roa, maiba Besisaharjangko kusi ong·atnani. Aro maina iko dakenga ine agankana aganachim. Igipako dakani ian ong·na nanga, ian ong·naba gnang. Maini gimin, an·ching jen mande jattang ong·china indiba, igipani gamchatgipa significance-rangko bang·a an·tang mande jatrang uija ma·sija. Ini gimin an·ching iarangko dakgrikode manderang nikgen, nike ma·sigen, uigen, aro ja·manchi re·bagipa chasongrangba iko dakna, dakronggen, man·gen ine anga ka·donga. Hai, da·batai an·ching gimikan Ka Sangma Ka Marakko agane donga, angni ia gamchatgipa Wangalako agananiko ne. Hai, gimikkon mitela, angni katako. Da·batai raksa aganani Ka Sangma Ka Marak de. Na·song, na·song aganani. Ka Sangma. Ka Sangma.